Homme toimuva rahvusvahelise maailmakoristuspäevaga tehti Põhja-Tallinnas algust juba täna. Tallinna uudised reedel 17. septembril alustavad. Tallinn muutis senise koerteregistri lemmikloomaregistriks. Ja kui võtate hamsteri, tuleb hamster ära kiibistada. Mis te sellest arvate? See on natuke jabur. Tallinna rattateed on punaseks värvitud keskkonnale ohutu ökovärviga. See konkreetne, mida me Tallinnas kasutame, on üks keskkonna sõbralikumaid. Samuti ta ei ole klassifitseeritud keskkonna ohtlikuks. Eestist alguse saanud maailmakoristuspäev on kasvanud ajaloo suurimaks globaalseks kodanikualgatuseks. Aktsioonist võtab sel aastal osa pea 160 riiki ning see kogub üha suuremat populaarsust. Juba homme toimub rahvusvaheline maailmakoristuspäev. Kuna tööd on palju, on mõned kogukonnad juba koristama hakkanud. Näiteks siin Putukaväilal on kokku saanud Põhja-Tallinna inimesed, et see korda teha. Kohal oli tulnud üle 20 inimese ning vabatahtlike laekus pidevalt juurde. Ma arvan, et tunnik on juba täis. Ja kui palju te olete siis juba kraami leidnud siit? Ka piisavalt kottide viis juba. Mis te olete siit kõige tihedamini leidnud kõige rohkem? Suitsukonid ja ilmselt klaasikillud ka. Üllatav, et pingi kõrval on prügikast, aga inimesed ometi loobivad oma suitsukonid maha lihtsalt. Need ei viitsi meetrit ka liigutada. Mida see maailmakoristuspäev teie jaoks tähendab? Võimalust natukenegi kuidagi üldiselt sellele korrale ja loodushoidule kaasa aidata. Natukenegi, aga see minu panus on ju väga väike. Ja no, mõnes mõttes, miks ma spetsialiseerusin suitsukonidele peamiselt, et muud olen ka korjanud, et ma omamoodi likvideerin karmavõlga. Ma olin vanasti suitsetaja. Putukaväila koristusega tegelesid Põhja-Tallinnased veel tunde edasi ja prügikotid täitusid kiirelt. Pea tund on koristatud, aga kindlasti läheb veel aega ja ütleme, et ega see töö siin ei lõppe. Väga palju on klaasi ja plastikut, aga uskumatult palju on peegleid, et tundub, et mõned ärrad võib-olla käivad siin Putukaväilal hommikul opetajamas. Maailmakoristuse põhipäev on homme ning sellel on üle Eesti registreeritud juba rekordiline 37 000 inimest. Viimastel aastatel on eestlased keskendunud väikeprügile, eriti suitsukonidele, mida tekib Eestis hinnanguliselt 320 tonni aastas, kuid tekkimas on ka uusi probleemkohti. Endiselt me pöörame tähelepanu väikeprügile, suitsukoni, pisikesed, plastitükid, et see on meil endiselt fookuses, kuid sellel aastal me räägime siis lisaks elektroonikaprügist, nutitelefonidest ja nutiprügist, aga ka muu elektroonikaprügi, mis on kodutesse seisma jäänud, et seda me ka see aasta kogume. Koristustalgudele saab end registreerida kodulehel maailmakoristus.ee. Kristiine linna osa üks maamärkidest Tallinna taksopargi maja on otsustatud lammutada, kuna tühjana seisnud hoone muutus mööda käijatele ohtlikuks. Endine taksopargi hoone läheb lammutamisele. Tallinna taksopark töötas Kristiines 40 aastat ning seal asus ettevõtte kontor. 25 aastat tegutses selles majas linnaosa valitsus. Pärast lammutamist tuleb otsustada, mis saab sellel alal edasi. Peamiselt on kõne alla tulnud kogukonna maja, kus leiaks koha nii linnaosavalitsus, tervisekeskus kui mitte tulundusühingud. Kindlasti peame piirkonna elanikega nõu, kujundame ühise visiooni ja seejärel saame juba seda ellu viima hakata. Aga hetkel, nagu te teate, käib ka uus kaasava eelarve ettepanekute esitamise voor, nii et ma usun, et piirkonna elanikel tasuks mõelda, et mida just nemad soovivad sellele kinnistule ja mida nad soovivad siin näha. Tööde kogu maksumus on veidi üle 130 000 euro. KredEx toetas lammutamist üle 60 000-ga. Esialgu jääb aga lammutatava hoone asemele tühi plats. Tallinnas tuleb peagi registreerida kõik lemmikloomad ja jutt ei käi ainult koertest kassidest, kuna inimesed peavad kodudes ka närilisi, tuhkruid ning isegi madusid. Tallinn kaotab ära kohe koerteregistri ja loob lemmikloomaregistri. Kas te teate, mis see teile näiteks kaasa toob? Ei, kuulsin sellest täitsa esimest korda täna. Mitte midagi pole kuulnud? Ei ole kuulnud, pole uudiseid lugenud järelikult. No aga räägime sellest teie koerast siis, et kas tema on kiibistatud? Jaa, ikka loomulikult. Temal kõik asjad korras? Jaa, on. Aga nüüd sest on niimoodi, et koeraga on korras, aga kui võtate hamsteri, tuleb hamster ära kiibistada. Mis te sellest arvate? See on natuke jabur. Sellepärast, et ta ei lähe ju kodus kuskile minema. Ma saan aru, et koer on. Et kui ta kodust ära kaob, et siis on vajalik ta üles leida.
Tallinna linnavalitsus võttis eilsel istungil vastu Tallinna lemmikloomaregistri põhimääruse, mille jõustumisel tuleb registrisse kanda kõik linnas peetavad lemmikloomad. No esiteks vastutus kindlasti, ja, et me saame nagu paremini jälgida, et kus loomad meile satuvad siia, kui nad on näiteks kiibistatud. Et noh, loomulikult me ei hakka hamstrid ja kalu ja hiirekesi vast kiibistama, aga kas või kõik kassid, koerad ja küülikud ja tuhkrud sellised loomad. Ja teiseks on ka see asi, et kui omanikul kaab loom ära ja ta ikka tahab teda otsida üles leida, siis ju kiibistamine ja kui ta on ka ilusasti registris, siis see teeb asja palju lihtsamaks nii meile kui omanikele. Lemmiklooma kiipimise järel saab lisada looma andmed registrisse. Omanik võib seda teha kas ise, logides sisse riigi autentimisteenust kasutades või esitada eeldajatud ankeedi volitatud töötajale. Lemmikloomad ei ole ainult koerad kassid. Lemmikloomad on maod, sead, kõiksugused muud loomad, mis üldse võib pähe tulla inimesel. Ja see juba laiendab seda loomade hulka, keda siis selle registrial saab vaadata. Siia maani ju näiteks hamstreid, rotte, ilmselt ka minisigu ei kiibistatud. Kas nüüd tuleb seda tegema hakata? Jaa, täiesti õige. Nüüd tuleb seda tegema hakata. See võimalus on nüüd kõigil antud. Siia maani ei võetud neid vastu, neid loome ei võetud lihtsalt registrisse. Õismäe tee vananenud liiklusväljaku asemele rajati mitmeotstarbeline spordiväljak. Sellel on lastele ja noortele mõeldud rattarada ehk pump track, reguleeritavate raskustega välijõusaal ning vähendatud liikluslinnak. Avamise puhul näidati jõuväljaku kasutusvõimalusi. Trikkirattur Kristen Põderaga näitas noortele trikke ja jagas nippe. Tallinna kesklinnas maha märgitud ajutised jalgrattateed on esile kutsunud väga suurt vastukaja. Kuigi kritiseerijad väidavad, et punane rattaradade värv olevat loodusele kahjulik, on tegelikult see värv igati keskkonnasõbralik. Viimase aja vastukajadest võib välja lugeda, nagu ajutised rattateed Tallinna kesklinnas oleksid ohtlikud ja keskkonda kahjustavad ning lisaks väga halvad lahendused. See on aga väga ühekülgne peegeldus. Hea on see, et saab üle tee kiiresti, ei pea tunnelist minema ja siit oma tee on vähe turvalisem on nüüd sõita. Nüüd parem on ikka, et kui need maha teed? Parem, jaa. Ma ei ole siin ammu käinud, meil on Soomes. Ja nüüd tulin ja imestan, et siin on ka juba nagu saab sõita ühest linnaotsast teise rattaga. Osaühing KMG, kes rattateid markeeris, keeldus kommentaaridest. Ent firma koduleheküljel on selgelt kirjas, et värvitakse kuum plastiga. Selles kasutatakse peamiselt looduslikku kaltsiumkarbonaadi kui erinevaid vaike, nagu näiteks männivaik. Samasugust värvi kasutatakse meie naabrite juures, Soomes näiteks, Rootsis, Norras. On erinevaid tõesti värve, mis on vähem või rohkem keskkonnasõbralikumad. See konkreetne, mida me Tallinnas kasutame, on üks keskkonnasõbralikumaid. Aga kui me räägime mikroplastist, siis võrreldes tänavakatte märgistusega, on tavaline autorehv umbes 100 või mitusada korda rohkem mikroplasti looduses erituv kui värv ise. Sama tootja värve kasutatakse Skandinaavias maanteede märgistuseks ja teede sümbolite tähistamiseks. Rattateede kiirete lahenduste eesmärk Tallinnas on olnud turvalisuse tõstmine. Tallinna rattastrateegias on toodud pikk plaan ning sellest pole linnavalitsus ajutiste lahenduste tegemisega loobunud, kinnitab Andrei Novikov. Püsilahendusteni jõutakse aga tänavate täieliku uuendamise käigus. Tallinna ettevõtlusauhindadele kandideerib sel aastal rekordarv ettevõtteid. Tänaseks on teada ka parimatest parimad, kes konkursi finaali jõudnud. Sel nädalal valis Tallinna ettevõtluskonkursi hindamiskomisjon välja tänavused Tallinna ettevõtlusauhindade nominendid. Kokku laekus konkursile üle 100 kandidaadi, kelle seast kuulutatakse 30. septembril välja parimad. Tallinna Sadam kandideerib koguni kahes kategoorias. See on ühelt poolt suur tunnustus, kui me oleme nominantideks määratud. Ja ikkagi ka teiselt poolt see, et linnakodanik saaks rohkem teada, millega Tallinna Sadam tegeleb ja mis me oleme siin loonud ka linnakodaniku jaoks. Tallinna Sadam kandideerib kategooriates arendusprojekt 2021 ja turismitegu 2021 vastse kruiisiterminali ja katusepromenaadiga, mille pruutpaarid on juba omaks võtnud. See on väga kena koht. Me oleme siin eelnevalt käinud ja meile väga meeldis. Olete samal meelel, ma saan aru abikaasaga. Ja kohtasime Maksimiga siin esimene kord. Meie fotograafiga. Keegi teile ei soovitanud, te ise tulite selle peale, et siia tulla? Absoluutselt ise. Ise otsustasime.
see mõnus, uskumatu, hea koht. Võrratu vaade. Valimisteks valmistumisel on täna viimane päev oma elukoha andmeid korrastada. Tallinnas oodatakse valima veidi üle 350 000 valija. Valijate andmed ehk valijate nimekiri koostatakse aga tänase ehk 17. septembri seisuga. Oma andmeid saab näha ja õigeks seada internetileheküljel rahvastikuregister.ee. Kristiines pakutakse linnaosa elanikele tasuta õunamahla pressimise võimalust. Eelmise aasta õunauputusest inspiratsiooni saanud algatusele on oma aiasaadustega ka sel aastal oodatud kõik kohalikud. Sügisene õunahooaeg on käes ning paljud on küsimuse ees, mida õunahunnikutega peale hakata. Haraka tänavale Kristiines kogunes hulk inimesi, kes soovisid endale untes tervislikku mahla pressida. Kuidas siis õuna saaks selle aasta oli? Väga kehva kui suures. Juba teistases järjest viisi imesseid nii vähe alati on oluliselt rohkemalt. On olemas aparata, kuna nii vähe õun oli mõtlesin, ei hakka välja võtma. Teeme siin ruttu. Kuidas see aasta teie õuna saak oli? Hea saak. Uskumatu selline suvi ja suured õunad. Õunamahla press toodi kohale Hiiumaalt koos kohaliku spetsialistiga. Mahla on pimedal ajal hea tarbida, kuna täidab vajalikud vitamiini ja mineraalainete varud, sisaldades ohtralt C-vitamiini, kaaliumit ning magneesiumit. Esimesed klendid ja kirjas on äkki kuskil tonni jah. Mahlategu soovitakse teha Kristiines iga-aastaseks traditsiooniks ning on ka vaja, sest inimese õunakottidega saabus iga viie minuti tagant. Nädalavahetusel ilm jaheneb, aga vähemalt sadu ei ole oodata. Ööl vastu homset on enamasti pilves sajuta ilm. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirde ja idatuul 5-10, pärast lõunal puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Soojakraade on 10-12. Ööl vastu pühapäeva muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 4-7 kraadi. Pühapäeva päeval on pilvine, sajuta ilm, õhtupoole tuleb selgimisi. Sooja on 9-10 kraadi. Esmaspäeva öösel muutliku pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur 3-5 kraadi. Esmaspäeva päeval pilves selgimistega olulise sajuta ilm, sooja 8-10 kraadi. Selleks nädalaks Tallinna uudistest kõik. Tegusat maailma koristuspäeva nädalavahetust teile ja nautige ka Kadrioru valgusfestivali. Pühapäeva õhtule ootab Kristiina Krönström teid osa saama saates Tallinna Panoram, kanalist Duo 4 algusega kell 18. Kohtumiseni!